Hola mis amigos, solamente para compartirles de que la mejor manera de avanzar en el inglés solamente practicando en este tiempo, para este tiempo ahorita ya me siento mucho mejor en cuanto a la pronunciación y el conocimiento del lenguaje inglés y español. Ahora solamente quiero compartirles cómo era que me sentía cuando yo estaba viviendo en California por más de 10 años y no lograba aprender, bueno, mejorar mi inglés. Lo que pasaba era que no lo practicaba y por más de 10 años yo estuve como aprendiendo más, pero como no lo practicaba, entonces no salía, ese inglés no fluía, no salía así como estoy hablando español. Y les puedo dar una muestra, por ejemplo, ahorita voy a empezar a hablar inglés para que ustedes sepan que cuando está uno hablando en español, no está pensando cómo lo va a decir, simplemente lo dice. Lo mismo ocurre con el inglés. Sometimes when you are trying to speak English and you can't continue or make yourself better, is because you're not practicing and you're not saying it, you're not thinking about it. So most of the time, it just requires practice, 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 practice.